Tabi enggau basa bala menyadi dalam Kristus. Sehari tu, iya nya hari besai tiga oknum, iya nya minggu keterubah udah Pentekosta. Jaku Allah Taala ngasuh kitai enggau naka ulih idup dalam kaul ti manah, lalu betatika kaul antara Allah Taala ti Apai, Anak enggau Roh Kudus. Kitai mega patut ngembuan kaul ti rapat enggau pangan diri dikena ngemansangka pengarap kitai. Aram kitai bediri lalu ngempunka sembahyang kitai ngena lagu pemuka iya nya DT tiga, DT tiga, Apai Peda Kami Ditu. Apai, Anak, Roh Al-Kudus, Allah Taala Siku Kudus, Kitai ti megai kami lurus, Nuan pengaga, O Tuhan, Tuhan, O dinga ke kami, O Tuhan. Kami ukai datai ngapa, ukai muji nyembah aja, tang ka madah ati gaga, madah pengaga, O Tuhan, Tuhan, O dinga ke kami, O Tuhan. Kami ditu balat richah jari kaki ati nyembah malas budi nuan manah malas pemanah O Tuhan Tuhan O dinga ke kami O Tuhan. Dalam nama Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amen. Ni meh Tuhan kitai Jesus Kristus enggau pengerindu Allah Taala lalu besaum Roh Kudus begulai enggau kita semua. Lalu enggau roh nuan. Menyadi, aram kitai ngaku dosa kitai kena nyediaka diri ngintu misteria kudus. Aku ngaku ngagai Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, enggau kita, menyadi aku, laban aku udah balat bedosa dalam pikir aku enggau dalam jaku aku, dalam utai ti udah digaga aku, enggau dalam utai ti patut digaga tang ditinggalka aku. Salah aku, salah aku, ulih penyalah aku ti balat udu. Nya kebuah aku minta Maria ti beberekat meruan bungas, semua malaikat enggau orang sante, lalu kita menyadi aku, besembiangka aku ngagai Tuhan Allah Taala kitai. Awakka Allah Taala ti Pemadu Bekuasa kasihka kitai, ngampun dosa kitai, lalu mai kitai ngagai pengidup ti meruan belama. Amen. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Eleison. Kyrie eleison. Mulia ke Allah Taala ba endur ti pemadu tinggi. Lalu pemaik di dunya ke pengelantang. Kami muji Tuhan, kami ngemesai Tuhan, kami nyembah Tuhan, kami ngemulia Tuhan, kami meri terima kasih ngagai Tuhan. Ketegal mulia Tuhan ti besai. Tuhan Allah Ta'ala Raja Syurga. Oh Allah Ta'ala Apai ti pemadu bekuasa, Tuhan Jesus Kristus Anak Anak Tuhan, Tuhan Allah Ta'ala Anak Domba Ta'ala Anak Apai. Nuan nanggung dosa dunia, Kasih ke kami. Nuan nanggung dosa dunia, Terima sembahyang kami. Tuhan duduk ba sepiak kanan Apai, Kasih ke kami laban Tuhan Raja siku ti Kudus, Tuhan Raja ti Tuhan, Tuhan aja ti pemadu tinggi, Jesus Kristus dengan Roh Kudus, dalam mulia Allah Ta'ala Apai. Amin. Besemayang kita. Allah Ta'ala ti bangat kuasa enggau meruan, Nuan udah meri ke Nabi Nuan nimet sida ngakun pengarap kiamat, lalu Roh Kudus mega ngambi ke ngudus ke kami. Asuh kami entap dalam pengarapnya, lalu diibun kami ari semua penyai. Nya dipinta kami oleh Jesus Kristus Tuhan kami, hidup lalu merintah enggau Nuan serta bersama dengan Roh Kudus sampai ke berlama-lama. Amin. Baca ke satu, baca ari bup Pemansut. Moses ningkuh dua iti lampang batu baka ti dulu, angkat betiki ngagai Bukit Sinai tumu pagi siti mai batu nya, nunda ti udah dipadah Tuhan. Tuhan nurun dalam gentilang remang lalu bediri ngagai Moses sereta madahka reti nama kudus Iya Tuhan. Tuhan mansa mua iya lalu bejaku munyi tu, Aku tu Tuhan ti Allah Taala ti ngembuan penyinu enggau pengasih, ti lubah ringat, ti bisi pengerindu ti besai sereta tau digarap. Moses meremi kepala diri ke tanah lalu nyembah Iya. Ko Moses, Tuhan, enti Nuan nama rinduka aku, aku minta Nuan enggau kami. Orang tu ker, tang ampunka penyai. enggau dosa kami, lalu sambut kami nyadi ke nembiak Nuan. Tu jaku Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Saut Mesmur kitai. Ka Nuan mulia enggau puji belama-lama. Ka Nuan mulia ke puji enggau belama. Tuhan Allah Taala aki ini kitai Nuan dipuji. Saut. Ka Nuan mulia ke puji belama-lama. Beberekat nama Nuan ti dipuji, ke Nuan mulia enggau puji. Ka mulia Nuan enggau puji belama-lama. Nuan diberekat atas kerusi perintah Nuan. Saut. Ka Nuan mulia enggau puji belama-lama. Nuan diberkat dalam rumah sembahyang Nuan. Saut. Ka Nuan mulia enggau puji belama-lama. Nuan diberkat ti merening dalam penalam. Saut. Ka Nuan mulia enggau puji belama-lama. Nuan diberkat datas langit. Saut. Ka Nuan mulia enggau puji belama-lama. Bacha kedua, Bacha ari surat Saint Paul kedua ngagai orang di Korint. Nya alai diatu menyadi. Selamat tinggal ngagai kita. Ulih ke pemadas dinga ke jaku aku. Setuju enggau diri sama diri. Diau dalam pemaik. Lalu Allah Taala ti meri pengerindu enggau pengelantang deka meruan enggau kita belama. Tabi diri sama diri asai diri menyadi. Semua sida nembiak Allah Taala bekirum tabi ngagai kita. Pengasih Tuhan Jesus Kristus, pengerindu Allah Taala enggau penyaup Roh Kudus enggau kita semua. Jaku Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Mulia ke Apai, ke Anak, ke Roh Kudus. Allah Taala ti endang bisi, ti sigi udah, ti ke datai. Tuhan enggau kita. Lalu enggau roh nuan. Bacha ari Injil ti tulis Sante John. Mulia ke Nuan, O Tuhan. Laban Allah Taala udah balat rinduka dunya nya, nya kebuah Iya meri Anak Tunggal Iya, awakka genap iku orang ti arapka Iya enda mati, tang tau bulih pengidup ti meruan. Allah Taala ukai ngasuh Anak Iya datai ke dunya tu nyadi hakim, tang nyadika Penebus Iya. Barang sapa ti arapka Anak enda kena ukum, tang barang sapa ti enda arap udah diukum, laban iya udah enda arapka Anak Tunggal Allah Taala. Tu meh Injil Allah Taala. Puji ke Nuan, Tuhan Jesus Kristus. Bala menyadi dalam Kristus. Ba bacha kedua, kitai udah mendingka Sante Paul meri jaku ajar nuju orang Kristian di menua Korint. Idup enggau naka pemadas, besau ka pengan diri, idup dalam pemaik. Kebuah Sante Paul bebendar ngajar sida nyadi orang ti badas, laban iya nemu pengidup orang Kristian ukai siti pekara ti mudah sereta bekenaka timpuh sepemanjai idup. Sama ke pun kayu ti ngambi masa deka tumbuh, pia mega pejalai kitai nyadi orang Kristian begunaka timpuh ti panjai. Pejalai tu diasaika kitai lubah. Tang iya siti pengawa ti enda nemu reti ngetu. Sepemanjai pejalai tu, kitai deka nempuh mayuh pekara ti ngasuh asa ati, tang pemujur pejalai tu bepangai ba ati ti enda mudah alah nempuh barang penanggul ti datai. Kelimpah ari tu mega, reti diau dalam pemaik iya nya idup badas, nadai ngadu salah ka orang bukai. Idup begulai enggau bala mayuh dipelebaka ukai siti pekara ti mudah. Sante Paul meransang sida ngambika ari ulah idup badas enggau pangan diri, sida deka nerima pemaik sereta pengerindu ari Allah Taala empu. Lebuh maya kitai bebendar ati deka diau dalam pemaik enggau pangan diri, dia kitai empu deka ngasai pemaik engi Allah Taala dalam pengidup kitai siko-siko. Tu reti iya idup nadai bemunsuh enggau orang bukai. Pengerindu ti bisi ba kitai nadai milih orang. Enda ngira sida tu Kristian tauka ukai Kristian. Penudi sekali, Sante Paul nunjukka jaku ajar iya enggau baris jaku ti selalu dikena iya sereta kelebih agi suah didinga kitai ba pun Gawai Misa, iya nya Pemaik enggau Kita. Reti baris jaku tu tadi iya nya ngarapka nimet sereta pengerindu Allah Taala seretai enggau kitai semua. Ba ba bacha Injil, kitai nemu Tuhan Jesus udah mandangka kitai sapa Allah Taala Apai ti bendar. Ko iya madah Nikodemus, iya nya siku ari pengajar bansa Israel, Laban Allah Taala balat rinduka dunya, nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya ngambika genap iko orang ke arapka Iya enda mati, tang bulih pengidup ti meruan belama iya. Kitai ulih berati tauka ngasai reti leka jaku tu enggau lebih tampak enti kitai berundingka apai Abraham. Lebuh maya iya dipinta Allah Taala nyerahka anak iya Isaac nyadi piring ba Bukit Moriah. Naka meh penginyu ati apai Abraham lebuh iya ngasuh anak iya Isaac ngesan kayu api. ti deka dikena ngidupka api piring iya di atas bukit. Lebuh nya mega, Isaak bisi nanya apai iya, Tua, bisi api enggau kayu, tang dini alai endur domba nyadika piring nya? Saut apai Abraham, Allah Taala empu deka meri siko anak domba nyadika piring nya. Dalam runding iya, apai Abraham nemu domba ka di deka bejadika piring nya iya nya Isaak. Dini meh iya kempang ati nerang pekara ti kebendar tu ka Isaak? Diri menyadi dalam Kristus. Allah Taala Apai di kerindu kitai tentu mega berasai berat ati lebuh maya Iya minta Anak Tunggal Iya Tuhan Jesus ngesan kayu regang lalu mati kayu salib enggau naka pemerinsa. Taja pia, ketegal pengerindu Iya ke dunya, Iya nganjung Jesus parai ketegal kitai semua. Iya nganjung Anak Tunggal Iya ukai ketegal deka ngakim dunya, tang ngambika nengah Jesus Iya nyelamatka dunya. Kebendar iya, Allah Taala enda ngira kitai bedosa tauka ngakim kitai, tang Iya bebendar deka nyelamatka kitai. Enti pia bala menyadi, endaka kitai patut beterima kasih Allah Taala kitai lalu nyaut Iya enggau pengerindu ti enda bebelah bagi? Nama kebuah kitai alang-alang dalam pengerindu ti kitai ngagai Iya ti sanggup mati ketegal kitai? Nya alai diri menyadi dalam Kristus, aram kitai mutus ati ninggalka gaya ati ti alang-alang sereta ngatur pengidup kitai ngayanka pengerindu ti bebendar ke Allah Taala. Enti kitai bedosa, dosa nya meh ti nuduh sereta ngakim kitai. Ukai Allah Taala, laban Allah Taala enda ngakim sapa-sapa. Arap meh kitai belajar beleterima kasih ke Allah Taala ti semampai rinduka kitai taja pin kitai udah suah salah. Lebih ari semua utai, Allah Taala deka kitai nesal ari jalai dosa sereta pulai ngagai Iya baru. Lalu Iya deka ntepaka jari Iya ka kitai ti belanda nuju Iya, mikap kitai baru enggau pengerindu sereta pengasih Iya ti besai. Baka sehari tu kitai nyambut Hari Besai Tiga Uknum. Aram meh kitai bela meri terima kasih ka Allah Taala ti udah ngayanka diri Iya ka kitai lalu kitai deka nyaut pengirundu Iya enggau bebendar dalam pengidup kitai nginting hari. Puji Tuhan. Aram kitai bediri. Ngaku pengarap kitai. Aku arap ka Allah Taala, Apai ti pemadu bekuasa, Pengaga serega enggau dunya, semua utai ti dipeda enggau ti enda dipeda. Aku arap ke siku Tuhan Jesus Kristus, Anak Allah Taala ada tunggal, ada ari Apai sebedau semua rebak. Allah Taala ari Allah Taala, Penampak ari Penampak, Allah Taala bendar ari Allah Taala bendar, ada ukai digaga, saum pun enggau ayu Apai. Ulih Iya semua utai digaga, ketegal kitai mensia enggau penyelamat kitai, Iya nurun ari serega. Ulih Roh Kudus Iya nyadi mensia dalam kamai Maria Dara Bungas. Ketegal kitai iya diregang rambau Pontius Pilatus. Iya diperinsa parai lalu dikubur, lalu angkat ba ba hari ti ketiga, nitihka padah dalam Surat Kudus. Iya niki ke serega lalu duduk ba sepiak kanan Apai. Iya deka datai baru dalam mulia, ngakim semua ti idup enggau ti parai, lalu perintah Iya enda nemu nadai. Aku arapka Roh Kudus, Tuhan ti meri pengidup, ti datai ari Apai enggau Anak, lalu begulai enggau Apai enggau Anak, disembah sereta dimuliaka, ti udah bejaku nengah bala nabi. Aku arapka Gerija ti siti kudus, Katolik enggau Apostolik. Aku ngaku siti baptisa ke pengampun dosa, lalu aku andal nganti pengangkat ari pemarai enggau pengidup dunya ti deka datai. Amen. Semaya peminta. Laban kitai tu siti raban ti besaum, ti bebesaum dalam tiga oknum, arap kitai enggau ati ti arap besemayang minta ari Apai di Sorga semua utai ti beguna kitai. Saut peminta kitai, Tuhan keringka pengarap kami. Tuhan keringka pengarap kami. Kitai besembahyang ke guna Ketuai Gerija kitai, Pope Francis, Archbishop Simon Koh, bala pederi, bala religious ti bukai awakka sida serurat taluk ba pengangau sida. Tuhan dingaka kami. Tuhan keringka pengarap kami. Kitai besembahyang ke guna semua kitai ti nyadi enembiak Allah Taala, ngambika kitai deka nyadi tanda pengerindu ke guna penyelamat enggau penyerangkup dalam Apai, Anak enggau Roh Kudus ti idup. Tuhan dingaka kami. Tuhan keringka pengarap kami. Kitai besemayang awakka Roh Kudus Allah Taala ulih ngasuh dunya beserakup dalam semua pengawa nuju ngagai pengelantang enggau pengelikun. Tuhan dingaka kami. Tuhan keringka pengarap kami. Kitai besembayang ke guna sida ti udah tesat ari pengarap Kristian, ngambika sida deka sedar Kristus nya meh tanda pengerindu Allah Taala ti Apai ngagai semua kitai. Tuhan dingaka kami. Tuhan keringka pengarap kami. Kitai besembayang awakka bala anak kitai diisi ulih Roh Kudus ngambika sida meruan tegap dalam pengarap lalu ulih mandangka chunto pengidup Kristian ti menyana ngagai orang ti serambau enggau sida. Tuhan dingaka kami. Tuhan keringka pengarap kami. Kitai besemayam awakka kuasa tiga oknum meresap ke dalam pengidup bala kaban belayan kitai ti udah bepechah belah dalam gerija, ngambika sida bisi pengerindu enggau pengampun lalu ulih begulai sejalai baka diri menyadi. Tuhan dingaka kami. Tuhan keringka pengarap kami. Kitai besembayang awakka Covid 19 tu jampat punas lalu suman ke meh orang ti dituntung penyakit tu. Tuhan dingaka kami. Tuhan keringka pengarap kami. Apai di Syurga, kami nganjung semua peminta kami ngagai Nuan. Kami sembayang ngambika ari kuasa Roh Kudus, kami deka nyadi lebih senang nyambut pemeri ari Nuan. Tu dipinta kami beseruanka Jesus Kristus, Tuhan kami. Amen. Lagu nengkira kitai, DT 79, DT 79, kami nyuaka pemeri. Kami nyuaka pemeri ngagai Nuan, Tuhan. Roti anggur dibai kami nyembah nyuga Nuan. Besemayang bala menyadi ngambika pering aku enggau enggi kita tau diterima Allah Taala Apai ti Pemadu Bekuasa. Awakka Tuhan nerima piring ba jari nuan, ke puji enggau mulia nama Iya, ke pemanah kami enggau ke pemanah gerija kudus Iya. O Tuhan Allah Taala, kami minta Nuan nguduska pemeri tu laban kami ngangauka nama Nuan. Asuh kami nyadi pemeri ti meruan ngagai Nuan oleh semaya misa tu. Tu dipinta kami oleh Jesus Kristus, Tuhan kami. Amen. Tuhan enggau kita. Lalu enggau roh nuan. Serahka ati kita. Kami nyerahka iya ngagai Tuhan. Aram kitai meri terima kasih ngagai Tuhan Allah Taala kitai. Nya sigi ngena sereta patut. Allah Taala ti Pemadu Berkuasa sereta meruan belama. Patut amat kami meri terima kasih ngagai Nuan di semua endur di serata dunya. Kami enggau ati gaga mandangka pengarap dalam misteria tiga Oknum. Nuan udah mandangka kami mulia, mulia ti mega ari Anak enggau Nuan enggau Roh Kudus, Tiga oknum ti bekuasa saum dalam mulia lalu nyadi siti Tuhan, siko Allah Taala sereta patut disembah dalam mulia ti nadai pengujung. Nya alai enggau ati ti gaga, semua dunia sereta dunia bala malaikat muji Nuan belama-lama. Kudus, kudus, kudus Tuhan Allah Taala bala semua. Serga enggau dunya penuh enggau mulia Nuan. Hosana enggau pengambis tinggi. Beberkat meh iya ti datai dalam nama Tuhan. Hosana enggau pengambis tinggi. Nuan endang amat kudus, O Tuhan, pun semua pengudus. Nya alai, gaga kudus pemeri tu kami besemayang. Turunka Roh Nuan baka ambun bagi pagi atas sida, ngambika tau nyadika kami tubuh enggau darah Tuhan Jesus Kristus. Jam iya di budi, lalu ari peneka iya empu, iya tamaka dalam pemerinsa enggau pemerai iya, iya nyingkau roti lalu meri terima kasih. Mechaka iya lalu nyua nya ngagai murid iya nyebut, Ambi tu semua kita, lalu empa iya, laban tu tubuh aku ti ka deka diserahka ketegal kita. Baka nya mega maya makai malam udah tembu, iya nyingkau mangkuk chalis. Lalu sekali da meri terima kasih, iya nyuak nya ngagai murid iya nyebut, Ambi tu semua kita lalu irup ari nya, laban tu chalis darah aku, darah sempekat ti baru sereta meruan, ti deka dipansut ketegal kita enggau bala mayuh ke pengampun dosa. Gaga tu kena ngingatka aku. Misteria Pengarap. Kami meritaka pemarai Nuan, O Tuhan, lalu ngaku pengangkat Nuan. Pulai baru. Nya alai dikena kami ngintu pengawa mulaika pengingat pemarai enggau pengangkat Iya, kami nyuak ngagai Nuan, Tuhan, Roti pengidup enggau chalis penyelemat. Meri terima kasih laban Nuan udah ngumbai kami aruh betunga mua enggau Nuan lalu mela Nuan. Enggau ati ensuruk, kami besemayang ngambika kami ti ngambi bagi ba tubuh enggau darah Kristus tau begempung nyadi siti oleh Roh Kudus. Ingat Tuhan gereja nuan nyelengkai di sereta dunya, lalu bai iya ngagai pementas ti penuh. Begulai enggau Pope kami Pope Francis, enggau Bishop kami Simon, enggau semua bala clergy. Ingatka mega bala menyadi kami ti udah tinduk belalak, andalka pengangkat, enggau semua sida ti udah parai, Dalam pengasih Nuan. Sambut sida ka dalam penempa muak Nuan. Kami besemaya, kasih meh ka semua kami, ngambika begulai enggau Maria Daras, Dara Bungas ti beberekat, Indai Allah Taala, enggau Josep ti beberekat, laki iya, enggau bala rasul ti beberekat, enggau semua orang sante ti udah ngelengkaka ati Nuan sepemanjai rebak. Awakka kami aruh sama enggau bempu pesaka pengidup meruan, lalu tau muji sereta ngemuliaka Nuan beseruanka Anak Nuan, Jesus Kristus. Nengah Iya lalu enggau Iya sereta dalam Iya, O Allah Taala Apai ti Pemadu Bekuasa, dalam pengirakup Roh Kudus, semua mulia enggau basa enggi Nuan datai ke selama-lama iya. Amen. Ari padah pengelepas lalu ditempa oleh ajar Petara kitai kempang nyebut. Apai kami ti di surga, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di dunya baka di surga. Beri ke kami sehari tu numbas ke pemakai kami, lalu ampun dosa kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami, lalu anang ngelaka kami kena penguji, tang lepaska kami ari penyai. O Tuhan, kami besemaya, lepaska kami ari semua penyai, oleh pemanah Nuan, berika kami pemaik seumur pengidup kami, ngambika oleh ditulung pengasih Nuan, kami selalu lepas ari dosa, lalu likun ari semua penusah, sekumpang kami nganti pengendal beberkat enggau penatai Pengelekapas kami, Jesus Kristus. Laban perintah kuasa enggau mulia endang enggi Nuan diatu datai. Tuhan Jesus Kristus, Nuan udah nyebut ngagai bala rasul, Pemaik ditinggal Aku ke kita, pemaik Aku diberika kita. Anang meda dosa kami, tang peda pengarap gereja Nuan, lalu ulih pemanah Nuan, berika iya pemaik enggau pengirakup nitihka peneka Nuan ti idup lalu merintah ke salama-lama iya. Amen. Pemai Tuhan selalu enggau kita. Lalu enggau roh nuan. Aram kitai meri tanda pemai ngagai diri sama diri. Pemai Kristus. Anak domba Allah Taala Nuan nanggung dosa dunia. Kasih ke kami. Anak domba Allah Taala Nuan nanggung dosa dunia. Kasih ke kami. Anak domba Allah Taala Nuan nanggung dosa dunia. Beri ke kami pemaik. Peda tu Anak Domba Allah, Allah Taala, tu meh Iya ti nanggung dosa dunya. Beberekat meh sida ti dikangau datai ngagai makai malam Anak Domba. Tuhan, aku enda patut endur Nuan datai, tang sebut aja jaku, semengat aku deka suman. Besemayang kitai. O Tuhan Allah Taala, kami udah nyambut sakramenta tu lalu kami arap ka dalam Allah Taala siko bisi tiga oknum. Awakka kami nerima untung ka tubuh enggau semengat ke mai kami ngagai pengidup ti meruan. Nya dipinta kami oleh Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Tuhan enggau kita. Lalu enggau roh nuan. Awakka Allah Taala ti pemadu bekuasa berekat kita, Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amen. Bejalai meh kita misah udah tembu. Terima kasih ka Allah Taala. Lagu penutup kitai PT 32 PT 32 beserara.